Lungdam ei, tuni kimuh theih in, tulaitak khonsiat kawmkal ah nang bang teng khawng sem ah, bang teng khawng hi cih nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. Ina, tu sung teng bel khonsiat tawh sep theih luat taktak bel om kei, ahi hang en tulaitak bel kei a full time a ka sepna, Pinlong Adventist pawlpi ah tulaisan takah full time hi mai, tua sem in, a beisa March kha kipat lam teng le a beisa teng khempeuh bel naupangte hi tuition ta baw ta maw, home school a lai hel a pai zel, naupangte vakthap tam lo leh cih ngaihsutna tawh naupangte lai hel a inn ah home school tawh, home tuition tawh thuan a lai hel a pai zel. Hi takte, hi kikhopna bel kalsim a kikhopna makaih zel maw, zingsang nisim a hi mai, zingsang nai 5 le lang, ko lamah Kawlgam hun ah nitak nai 5 le lang kikhop makaih zel. Tua hi takte, Sabbath ni kikhop ni takte kikhop hun makaih in khat veivei la kiphuaksak a le la phuak cih ciang hi phot ei, tu sung teng ka sep theih maw. Full time na cihte nang pastor dan maw, ahih kei leh sangsia dan? Kei a pen ina pastor ina bel full time maw. Pawlpi ah full time ina. Kei a pen tulaisan tak mun nih a sem suak veng ina, sangsia pen ahi a le bel, kei a banga full time hi lo ina, tua pen in tattat a in tungsiah ten, ko ka tungsiah lam pan a mun nih ang vansak suak ve. Mun nih ah maw. Tua sanga belbel i, sangsiapi cih zong hi lo ina lai a va hilh to zel maw. Hi, ka full time taktak belbel hi a, hi takah, hi Pinlong Adventist pawlpi ah pastor sem hi zaw maw. Tua dan hi ei. Lungdam ei, na sem mahmah cih tun pastor lai, la phuak a sudaw lai lai. Na tua le tunung deuh a Kawlgam pupa mun ta na siam in thangkhat i sak pen, nangmah i phuai ve maw? Amah tawh koici dan a kizom ina, tua la pen nang, amah sak ding ngiat a na phuahsak maw? Copyright khawng koici dan a hih cih nong gen thei dia? Ina ang gen thei mah ning ei. Ina hi, hi bel a masa na, tua dotna bel tampi an ina, khat dawng masa leng. Ama a dinga ka phuak hi lo maw. Ama a dinga ka phuak hi lo. Ka phuak hi lo na. In, i theihsa mah banga ama a sudaw Kawlgam ah a minthang mahmah hi na, Nini Khin Zaw hi na. In hi ka theihna zong hi US lama omte mah ka neu lai, ka sangkahpihte Telboih a ci ina, hong mention e, hong mention ina, hi la phuak kisam cih tawh kisai hong mention takte lunglut ina la pe ning, kei zong ang telsak khak zenzen leh ci ina, la pia sin e maw. Pia sin e maw. Ina in ka piak tunga zong in tuni dong ciang mah zong, a la pen a thulu bang, kitel cian men lo e, kitel cian men lo. Tua pen bang hang hiam cih takte a la pen ama a dinga, nambat khat ama a dinga ka bawl hi lo. Ama a dinga ka bawl hi lo ina, ken kei a dinga ka bawl hi ina. Ahi zong a la ka ngaih takte a la hoih sa ina, ken ka sak sang, ahi, Nini Khin Zaw khawng ina hong la mawkmawk hen la, in hong sa mawkmawk leh in min deih zaw thei mai tak ding cih khat ka lungsim ka ngaihsut takte ama sak dinga, ama sak dinga, lak e maw, lak in, Topa hong hehpihna tawh a la zong hoih hong saksak ina, hong laksak, hong telsak ci ni, a tom ina, a hong telsak ina, hong saksak ci ni in, a thulu zong pen, hi zong pawlkhat ten an leitung khawng pan ahi zong ina, a thulu pen answerless hi lo a hiam cia hong dongdong zong om. Answerless pen thot nai lo ding maw cia hong dongdong zong om e. In tuate a ding zong ina dotna lak a pha lo hang a gen thuah pah hi le hang ina, i recording i lut takte, file i rename takte mah Kawl lai a kingah lo e maw. Kawl lai a kingah lo. In Kawl lai a kingah lo takte, a la thulu pen a phi meh pohsa hi ina, kei ka piak pen. In tua le, tua dan a phi meh pohsa cih deuhdeuh ding pen, kisim thei dawngkai le cia a phi meh pohsa cih sang a cin ken answerless cia a min pia ziau e. Tua a min ka piak ziau pen amah Nini Khin Zaw ka khak takte Viber tawh ka khak ai cianga, a tua a ki rename dan answerless dan a paisuak ina, answerless a paisuak e. Hong tel lua zong answerless mah ci veva kei. Ahi hang, Amah a sinsa a tin tak uh teh, hih Answerless cih a word pen hih a la sungah pha lo e maw. A la sungah pha lo ahih tak teh in a la sungah a pha khat, kammal khat tel kul ding hi cih dan a hong ngen kik uh e. Tua ciang a Answerless pen khel leng a kingah dia ci hong khuan hong ngen tak uh teh, a ngah lua e, no hih theih dandan hi ci-in ah ken zong phalna pia e maw. A phalna ka piak tak teh amau zong a thulu khel ding in ah, a ngaihsutsut tak uh tak teh a chorus a gol masa penpen a, Yin Khun Tit a cih pen hoihsa uh e. Hoih, ko hi hoihsa hi ve ung, bangci na sa a ci. Ei bel bangci dia, suak taktak a tel khon pia lele, ei cih ci ngaungau tuan hi lo, ai hang kei piak bel a phi meh pohsa hi na, ai hang aman Answerless Moon la hi thei lo ahih tak teh, hih Yin Khun Tit i ci diam ci-in ah. Oh, hi pah lel, tua teng aman, amau na laih maw. Yin Khun Tit ang pawh hi na, tua ahih manin ah tun hih Answerless cih pen kilamen thei nawn lo suak ve, Answerless a thulu a kilaih Yin Khun Tit ang suak cih maw. Tak hi tak teh hih copyright lamsang bel amau hih Nini Khin Zaw zong ama kodang hong lei lian hi lo. Ai hang a la bel aman ama seihcaih tel khuan nei in ah. Ai hang a aman ama kodang hong lei lian hi lo in ah hih bang a, amau i company mate. Company khat om in ah, a min zong mangngilh pak ing ei, sorry. In ah tua company te in ah ama la a bawlsak, ama la a bawlsak in ah, ama la a telsak in ah. A la hong lei lian pen Nini Khin Zaw hi lo zaw in ah tua company te maw. Tua company te hi in ah, tua company ten pen amau a contract pen, copyright khawng koi bangin a bawl uh hiam cih tak teh hih la lian bel contract bel amau, bangci dia hiate pan contract maw, permanent contract tawh hong lak uh hi. Hong lak uh hi in ah, in hih la pen, in a la phuak bel Jerry Kap Min bel leitung bei dong paisuak ding. Ahih hang hih la tawh kisai pen ken thu nei thei nawn lo maw. Thu nei thei nawn lo, amau a hi suaksuak ve. In kei a min bek om ding in ah. Thu nei thei nawn lo na cih teh tung gentehna in, a minthang mahmah ta suai cia gentehna, Myanmar Idol khawngah hong kizatsak hi leh a phuak bel na min om ding ahih hang, gentehna, hua lam ten sum pia leh nang i sai theih om nawn lo ding cih dan maw? Tua dan. Tua dan hi phot. In ah, kei sai theih om nawn lo ding in ah, amau hong lei khin ta. Amau permanent hong lei khin ta tak teh amau tua bek kisai maw. In tua ciang ken zong midang sasak thei nawn lo. Amau pen tua la mah midang a saksak nop uh leh sasak thei cih dan. Hi in ah, a tung a bel in a contract khak tak teh, contract ka sim tak teh, ut lo dektak e kei maw, ut lo dektak. Ci mai ni in ah, hih la a hoih hi in ah, ci-in ngaihsun kei e, ngaihsutna lung ka kei. Ahih hang a, i ngaihsut, ka ngaihsut kikkik tak teh, ei pen tun a kipanpan hi in ah, hih tungtawn a zong Topa in ah thupha hong pia leh, a dang zong laih puai zong pai lai thei maw. Ci khat ngaihsun e, ka ngaihsut ciang a, ai bangbang hi leh, permanent ahi phial zong in ah, pia ning e, ci a, amau bangci dia, bangci di, i confirm mai e maw. Sang mai in ah, tua dan hi e, in ah contract tawh kisai, copyright tawh kisai bel, kei i hih theih, kei i sut phet theih bangmah om nawn lo maw. A vekpi a, amau a vive suak ta suak ve, cih dan hi e, hih la tawh kisai. Lungdam e. Tua leh tua, tun Kawlgam bup ah minthang vangvang in ah, tua tung panin nang na thangahna leh, tua la hong piankhiatna dia bang tan vei bang hun la cih nong gen thei dia? Ok. In ah, in Kawl tun Kawlgam bup ah hong thang in ah, in a diakdiak in ah, ken bang tam zat khol lo in ah, TikTok sungah bang bel pawtuak peuhmah. In mi in ah lawmte nang gen ciang maw. In ah chorus teng TikTok sungah bang bel minthan tuak peuhmah in ah, in hong thang mahmah ci ni. In tua dan ka muh takteh ka lungsim sungah bel hih pen, la ka phuak cil pekpek pan kipan a ka sunmang, Topa tungah zong ka thungetna hi in ah, ka sunmang khat tangtung ahih takteh, hih hang a, ka nuamna bel gen zawh loh maw, tehpih theih loh a nuam ci ni, nuam cih taka nuam in ah, hih a la khawng i zak takteh, la hih pen kei phuak ahi ve cih khat pen tua pi dih pen, in la phuak khat i hamphatna penpen hi. In a dang kuaman theihpih loh hang a, hih la pen kei phuak hi cih khat i theih tua mi hon khawng i zak khawng bek tawh zong, nuam kisa mahmah ci ni maw. Tua pen la phuak khat i khansa chet a man taktak hi. In tua pen in a kigen zo lo in ah, ka sunmang Topa hong tangtung sak ahih teh Topa tungah zong lungdam ing a, in ah, ka lungkim mahmah cih hih la mi hong theihsak tak teh tua tungtawn in lungkim ing. Tua khit tak teh, a nihna ah, hih la hong pian nading in ah, cih tawh kisai a bel in hun bel tam la lo keng, hun bel tam la lo keng in ah, in Topa thupha tawh la khui bawl ding ka kithawi tak teh, ken pen a thu a kim ding, mate, a thu a kim ding, a style a kithuap lo ding, a style a kim ding cih dan a teel in ah, tua pen Korea tansin ci mai ni mate, Korea tansin hi, hi a kikhansang ngeungeu lamsang pen bang hi ding ka hiam hiam ci ngaihsunsun in ah, tua pen hong suak hi zia, hong suak hi in ah, in khat veivei tak teh, i mipi in ah i ngaihsutna khat sung, i lungsim khat sung i ngaihsut theih thu khat pen, hih la khat peuhpeuh bang tak teh ei i bangci ding a i tuahkhak, i phutkhak taktak thute hang hoih deuh cih khawng zong om thei e maw. Ahi zong a kei a bel tua dan zong hi tuan kei. In, ahi bel punpun lenlen a i gen hi in ah, ngaihsun pong e, seihku yin in ah la phuak cih tak teh, hih nidang lai, tungpu, ei mi sungah tungpu, la phuak tungpu a ki-interview na ah a gen ngei ka tamaw ciah mahmah khat pen a nga khansa chet ci se maw man. In, a nga khansa chet tawh kingaihsun in ei le ei khong kibulh pong e. Ahi, kibulh pong in tua dan a ka bawl hi in ah, hun bel tam la lo keng in. La khui ka bawl ding tak teh zong a sum senpi, music tum nang a om tak teh in, ahi dan a bawl hen han hi ziau. In mi dan a la phuaksa koih vetvat kei in tua sung pan teel cih om ngei lo in ah, la khui bawl ding tak teh cin, a la tua dan sa, tua dan sa cin ah, a kaikhawm tawm a, ka bawl ziauziau tamzaw in, a tawm in gen ni ci leng hih la tawh kisai in ah hun tampi tak la lo maw. Tua dan hi mai in ci. Tua le den a, a nga na cih khat a bel, gentehna nang bang tun zi le ta tawm ci leng, hih a te koi la khawng le nang a na kibulh kul ve maw. Tua dan a, a nga khansa chet a kinei e. A feel kei dan a, hi kei in ah, bawl kei maw. Hi dan sawng e. A dang Kawlgam sungah la siam minthangte tawh bangzah bang tawh na sem khawm na hia? Kawlgam sung la siam minthangte tawh maw? Aw, ni na, hi, ni khen zaw, i la khit ah, ci ni mate tua ma bel zong, hi lanciang tungah bel i tun nop mahmah, i thu khauh kei hi in ahi zong in ah, a hun Pasian in cingsak nai lo hi tak teh tung nai lo ci ni. Ahi hang, hih la hong suak khit zawh tak teh in Sia Chet San Maung tua zong, ya, US a om, ni neu maw, U Suih Lun i vang tawh Sia Chet San Maung tua zong kiho thei in, Sia Chet San Maung i tanu a ding zong, dawng nih hiam maw khat hong lak khin maw, hong lak khin, hong confirm khin ci ni. In tua om in ci in ah, tua khit tak teh, Sia Chet San Maung i vang mah tawh, hih motivation la khat Zaw Pai maw. So, country la siam mahmah Zaw Pai kiangah zong dawng khat om in ci in ah. Tua khit tak teh, tua a nunung a hih model le a soda Wine Lay maw. Wine Lay in amau i project a ding ci mai ni, amau a pen bel hih Mutori ci in ah, zatlan tuai dan hi in ah, season 20 ciang om ci. Tua season khat a ding a pen la kei phuaksak pen dawng li pha maw. Dawng li pha tua sungah, dawng khat pen Minta Paing Titi na sa, Engmet So ci hi modern rock khat. Tua khit tak teh, a dang khat hi Oltha Lampian khat pen bel, soda Wine Lay in sa maw. In, i ngaihna pa le ka Facebook ah zong ki-share in ci in ah, YouTube ah bel Wine Lay YouTube ah le, ya, Mutori te i Facebook page ah om in ci in ah, tua tegel pen tun hong suak khin ta maw. Tua le, mah ei a cih le nuai a cih la khat, la dawng nih maw. Tua pen nidang lai, 1980 hun lai a, la dan style la hong phuaksak hi in ah, country ahi ngemngem ka bawlsak maw, in dawng li suak ve, tua project a ding in ah, in tu ciangciang tua zah hi phot, ei, un sia kawmkal ah Topa thupha tawh maw. Tua le, hih a dang, music video bek hi lo in ah, movie sungah ding zong phuah kipan ta zong a kizang ta suak ve maw? Tua dan suak ve, Topa thupha tawh. Na la phuahte pen mi pawlkhatte a la phuahte uh, music khawng ama deih dan, a sak dan ama deih dan bek cih khawng, tute a late pen ama i YouTube channel bek a ten thei ding cih khawng om in a tuat. Nang i phuahte pen tua dan hi maw, kei leh a sate i deih dan a, a sak khit teh amau i thuthu cih dan a hi nia? In, hi tawh kisai na bel ngaihsutna tuamtuam bel zong om thei maw. In ahi hang in kei ngaihsut lian a bel tu ciangciang bel, ei i man i seh zah tawh kituak lian a, kilungkim tak a i kilei khit ahih nak leh bel in kei bang, amau thu na koih zaw mai ing, koih zaw mai ing. Ahi hang lam khat a bel, ei mi sung le hi Kawlte sung bel kibang kei ven maw. In tun gentehna na tua dena ka gen hi Wine Li te a bang hi a le pen amau a pen kum 3 hauh ci mai hi, tua sung teng khit pen amau a hi na en hi, sum ngahna a bawl thei lo maw, sum ngahna en tin kik thei lo. Ina ahi zong a share thei maw, cih dan hi na. Amau bel tattat ci ni, tattat ci ni. In amau bel hi, ei mi sungah la i kilei dan ziau hi lo ina amau pen, sa cheuh khawng mah tawh bang tawh om sitset ina, om sitset ina, tua tungtawn amau bel tattat ci ni in. Ahi hang, ken ka ngaihsutna bel in hi lungkim taka kilei khin i hih takteh, hong leite tungah bel, amau i suahtak theihna, amau i hih theih dandan maw. In tua dan hi mai. In a law khawng tih ciahciah taktakin a kanin hi leng pen, show cih taka show in a la dong khat kilei nang pen baih lo. A sum om vetvat phial zong i ut banga kilei thei lo ding. In a lawte, a sikhan tuamtuamte kan leng. In tuate pen, in Saya Chit San Mang zong ka dot leh lai saupi tang khak in a, Kawlgam a ci ni, hi dan, hi dan, hi dan ahi hi, ci hong thang pia e, thang pia tua nung a bel, ahi, copyright sa cheuh bang te bel, i sia ding bel hoih mahmah ci ni. Ahi hang a, ei le si i ci ni tawh pen kizang thei taktak kei, kizang thei taktak kei na, in suak taktak in a, a hihsak mai liling cih dan hi mai e. In dotna tawh kituak tam maw kong dotna. Tua le Zomite i deihdan le Kawlte i deihdan late maw, nang i muhzia tawmkhat hong gen thei dia? Late na cih takteh a koi dan lam, a thu maw? A thu ahi zong, a la pai dan ahi zong maw? In, bangci dia hi bel za man lian cih zong om thei ken cin ahi hang. In hi Kawlte, amau la hong phuaksak teh, ei mi sungah zong om, ahi hang tam lo lo. Tam lo lo ci ni maw, la hong kiphuaksak teh lak ei mi sungah zong bel om in ahi hang tam lo lo. In tua na bang hiam cih takteh, hi Kawlten, la hong phuaksak takteh, amau a deih dan uh hong gen e. Gentehna na, reference song ding, Mang la khawng, Sen la, Korea la cina, hi dan pian a pai ding cina, hong reference song ding khak tangtang uh e maw, a ling pian a. En ken tua ngai in tua tungtawn a, ka bawlsak takteh zong ngah dan baih. In tate mood tuinna zong baih. In, ei mi sungah zong bel, om, tua dan a, hi dan style ding, hi dan style ding ci in a, bangci ding a, hi thu tampi tak a ngai la, tampi tak a ngai zaw deuh ten pen, tua dan ngaisak tangtang uh e maw. Ngaisak tangtang uh in a, hi dan style ding, a deih dan style ding, tua dan tungtawn a zong, kingah zo lel ci ni, in a hang, pawlkhat te bel, a deih dan bang style hiam, la kithei lo. In hong phuaksak in, hoihsak keng hi den kei, hoihsak keng hi den a tawpna a, nang hoihsak ding dan, bawl thei nawn kei mai ning i cih khawng zong om thei e maw. Om thei in a, in, i la muhna, i la deih dan bel, a tuam tek ci ni, a tuam tek ci ni in. Ei mi sungah bel, Pasian la lam kitam deih zaw ci ni maw. Pasian la lam kitam deih zaw in, ei, Kawl la sungah ahi a le bel, hi motivation la lam, hi zawl la lam, tua dan lam in a, hong kisawl le, hong kihihsak tam zaw. In ei mi lam a bel, Pasian la, Topa phatna la mah, tam pen cih dan ding in a, mu ing ei. In Pasian la, tute love song, Kawl la, Zo la, tua dan a na phuah teh, ci mana nang pen sipuai lamdan a a pai zuak vet nai te maw. In tua dan na hih teh, Zo la, Kawl la, tuate Pasian phatna la, love song ci dan te a man koici dan a khen na hia? Tun bang, Van Man zong khang ai te na la phuah, na la man khong na khangsak hia? Van Man khang ai takte la phuah man khangsak cih zong bel om kei na, amah i pongman zah mah hi lel in maw. In ai hang, hi dan ka gentehna in ah, tu nung lam, tu le tu a la khong a zuak thei, la khong phuak a sum a ngahte a ding a, bangci dia, amau za thei kei phial tam ahi a, amate in cih khat bel ngaihsun ing in ah. In kei bel Topa thupha tawh 2006 khawng a, 2005, 2006 khawng a la phuak kipan tai. In ah hi, Sia Kam Sen ka saksak in ah taksin thu maw a cih bang pen bel 2011 khawng pek hi tai ve. Sawt peuhmah ta, sawt peuhmah ta in ah. Kum 10 ta. Sawt peuhmah ta. In, ka cih tak a ka phuak tung lai a pen, dawng khat, a man lian ka ngah pen 30,000 khawng tawh kipan e maw. 30,000 khawng tawh kipan in, tua tak pan, kum khat sung khawng bang 50,000 ci dan a pai toto, pai toto in ah ciang teng khat in, ci in tun bel in hih Pasian la le Zawl la ci dan in khen kei ing in ah, Kawl la le Zo la na khen ing. Zo la pen, Pasian la hi ta le, bang a hi, gamla, lat dang tuamtuam hi ta le, in Zo la ahih nak le pen teng thum. Mate, teng thum la ta. In ah, tua ciang Kawl la hi a le pen bel, in ah, ahi na khat tawh kisai, in, mimal tawh kisai, mimal tawh kisai ka cih takte tun, tua nung a, hi Uaili te i bang pen, amah pen project tawh hi in ah, dawng khat bek hi lo. Session 20 ciang bang om ding cih thu hi ciang a, ei sak zah pen hong hi thei lian lo maw. In ah amau pen, teng thum le lang pan teng li ciang ciang hong pia uh. In ah hiang a, ni ni khin zaw a ta leuleu ciang pen teng nga hong pia uh ci dan hi in, in Kawl la bel pian mia in ah hi leh, in ken zong kei le kei a zong bel tat mat ngam lian lo in ah, Sia Cia Sa Maung te mah dong zel e. Ka kiho theih sunsun takte amau, tua dan, tua dan, tua dan ahi in, a dih ka bel, a dih ka bel a la hoih ding hi maw. Ci in ah, Kawl la bel a thu a pian mia in ah bel teng nga suak ve, teng nga suak ve. In ah, hi dan ka gen takte tam man si e ci a, laitung pan hong ngai kha ten, i bangci dia, ki na khat pen negative lam a kila thei pahpah ci ni maw. In ahi zong a kei a pen, ka kipat zawh pen sawt mahmah ta in ah damdam a, thakhat thu a hih teng nga a ci vau hi lo in ah, damdam a, a cian tuamtuam tawh maw. Ka kipat to hi in ah, in Kawl la pen teng nga suak ve maw. Ci dan hi in ah, Sia Cia Sa Maung in ah bang thang pia hiam cih takte, in a tung a pen, hi copyright khawng tawh, mu pai khun khawng tawh zuak gawp ding in ah, in tampipi sa ding zong ki ut e maw. Mihing hi takte ki ut ci ni ai hang, Siapa in ah bang gen hiam cih takte, a sum a dih ka hi kei zaw in ah, a dih ka pen na min maw, na la min a deih ding thupi zaw hi. Tun, Uici te, Kawlgam a Uici te bang a phuak tung teng thum khawng tawh a kipan uh hi. In tun teng giat sa ta uh. In la phuak zo lo liang a, phuak ding hauh ci tak a hau ci e. In tua ciang nang zong hi, a la man a dih ka hi kei maw. In teng giat teng kua kua kul kei. In ah, teng li teng nga khawng tawh ci phot lel in la. In ah, damdam in paito le teh, nidang ciang Topan thupha hong piak a leh nang eng luk mun Kawlgam ah nei a ta nei a nang a ding om ding hi ci a thang pia e. In tua tungtawn a zong thang a in ah, dawng khat pen in, khat le khat, ka gen dan a ci ni bel kibang lo in ah hang, teng nga kim dan a koih e maw. In khat veve teng nga sang tam zaw ka ngah hun zong om, teng sagih teng giat giat ka ngah hun zong om ahi hang, a tam zaw pen teng nga, teng nga nuai bel tam kei lo lo ci ni maw. Tua dan hi a man zah. Tun Zomi sungah pawlkhat, hi Pasian nasem la phuak siam pawlkhat in kei Pasian nasem khaih teh love song khawng bangci dia ka phuah ding, kilawm kei cih dan a ngaihsun lai ta maw. La phuah ding, love song phuah ding khawng gel lo ve maw, khensat lo ve. In tua tungtawn in nang zong pastor khat na hihna tawh hi dan love song khawng na phuah teh, love song tawh kisai nang i muh zia tawm khat nang hong sawn thei dia? Okay. Ina, a hoih mahmah dotna khat hi in zong, hih tawh kisai ina bel i muh dan, i ngaihsut dan tampi tak kilamdang kha ding maw, kilamdang kha ding ina. In hih takah a kua man zaw, a kua khial zaw ka cih ding zong om tuan kei in, sia khat hih takteh, love song sa ta lawmlawm ci ina, gensiat theih dingin zong tuat tuan keng in, sia hih hanga love song sa lote, love song phuak lote zong, gensiat ding om tuan kei. Ei khan yu chet tawh ei hoihsak dan ci ni. In hih thu pen, bangci dinga zai peuhmah ina, zai peuhmah ina mi hih man lian hi cih theih bel om in om keng maw, om in om keng ina, hih interview a ngaite in zong i ngaihsutna tam pah ziahziah ding, a dawngdawng comment khawng zong hong na sa pah ziahziah kha thei maw. In ai hang, hih ngaihsutna a tuamtuam teng lakah a man pen hi ka cih hi kei ina, kei san le kei ngaihsutna ah ken pen, a love song ahi a bang la hi zong ina, a bang la bang la hi ta le ken, music line tattat a, khen e maw, khen ina, Pasian thu pen Pasian thu, in music pen music, in music i cih pen i lungsim hong zo mahmah hi ina, kei bang ka neu tung pana ka uk ahih takteh, in kei khansa chet ahi le, ahi a level, in hih, itna ngaihna late, mate, itna ngaihna late phuak a, at a, i bawl pen ahi a le, in a tamzaw in bel za ah 80 in bel, kilawm kei hong ci phial uh zong in ken pen, itna a ngaihna Pasian nusiatna la hi tuan lo a, mate, itna ngaihna la at in i sak hang Pasian a taisan pah la hi tuan lo hang a, in ahi zong thu khat ah, tuate hih vet lo ina, a Pasian thu bek mah tangtakin, pai zote bel eng mahmah ing zong thupi sa mahmah. Ahi hang ka hih sungah music ka deihna le music ka itna lungno pen bei thei lo hi takteh, in ken pen hih, zawlla a sate zong, zawlla a phuakte zong pen mawhsak tuan keng, mawhsak tuan keng. A kei kudai mahmah zong, phuak veve, sa veve ka hih takteh, mi in bel kilawm lo ci ding e. Ahi hang ken bel, khen tuan keng, nawl khen tuan keng. A nih ina, a kituakin mate, a kibalance thei penpen ding ina, control kawm ina len veve ing. Mate, len veve ing. Cih dan ina mu ing e. Ina, na kicing kin hi, zai lo mahmah i te le gen vang lak leng. Sau lo khan te. Lungdam ei. In, mailam ah bang dan la, bang dan style lam khawng phuah sawm ni a? Tuhun bel, style bel tuamtuam i deih dan dong kikhelkhel ven maw. Kikhelkhel ven. Kei bel, aw tawh kilawm in kilawm kei zong a, i modern rock lam sang bel, ka tung zo taktak kei zong tua dan lam bel deih in, deih ing ina. Mailam ah bel a hang, hong kiphuaksakna dungzui ina, a style tuamtuam bel amah i deih dandan ina update toh ding thupi sa ing. Tua dan ina bel hih sawm ing. Ina, a hoih thei penpen in mate, a hoih thei penpen ina mailam ah, bang dan style cih takteh, hon zui a hong kikhel toh dandan le, ei zawh tantan. Ngen ei zawh tantan cih takteh, metal la khong bang phuak ding sa ding kithawi leng pen kei bel sa thei lo hi pah. Mate, a otte, a kutte, a kiku thei lo hi pah. Ina, zo lo ci ni, sungin zo lo. Ei takte hi dan lam bel ken zo kei ding zong bawl thei kei ning ai hang. Kei bawl theihna te kituak in ahi a le bel mailam bel, a hoih thei pen pen mana hanciam ina, a hoih thei pen pen mana, hun tawh kizui in maw. Hun tawh kizui ina, bawl toto ning cih bel ka lungsim sung ka ngaihsutna hi. In, Zomi sungah la phuak siam khat le, la sa, la siam khat na hihna tawh nang la siam na cihte koi ci dan namte la siam, koi ci dan namte la siam hi ci, cih khat nang i muhzia siam na sak dante nong gen thei dia? La siam, la siam i cih bel in, muhzia tampi tak om ding ci ni ina, kei muhzia pen bel la a siamte bel, a hi ci dante, a aw a lingte, a tua ci, a tua cite cin bel gen thei khang ina. La a siamte in i mai a la hong sa le bel i lungsim sung vut pah hauhau hi lel. I lungsim sung bel, bang ci a tua a lasak in hong zo ngiat e maw. Hong zo ngiat ina, a tua cite gentehna na, aw khong a lingsak theite, aw a ling kalhkalhte in ei Zomi sung banga i nute i paten aw a ling kalhkalh theite bang la siam ci hi ven maw. Ui, liam siam tak e, ling kalhkalh kei ci kei vei ve. In ahi zonga ken tua dana aw lingte, a tua cite aw khauhte ci a ka cih theih tuan ling om kei. Ina la a siam ka sakte hi a le a lasak i ngaihna ka le i lungsim sung ong lut pah velvel in ang khum ngaungau pah e. Ong zo pah, a tua lan ei ong zo pah, i mun ong la zo pah, tua dana a sa theite pen, kei muhna ah la siam in tat mah ting e. Dotna a kituak tam maw thei lo maw. Lungdam ei, in tua le, na la phuahsate pen Kawl la ahi zong, Zo la ahi zong, a diakdiak in ei Zomite sungah i la phuak la sate credit kipiak ding khong kimangngilh thei e maw. Hamsa lo napi in ahi hang kipiak ding kimangngilh thei e. In na late khong cover khong ong kisaksakte, nget masak kul maw, ai kia le, ya sia Pung Khua Thang dana maw. Ka late pen Pasian phatna laite, nget kul lo a ut ut a sak thei a cih dana, nang zong tua dana phal taka pia nia maw, ai kia le, ong ngen masa le deih nia, nang i deih dana pai thei ding le maw. Okay. Lungdam ei. Ina, hi tua kisai a, gentehna ina, cover sa, biakinn a sa, a kia le, Facebook tunga sa kik, cover sa kik te a ding bel kei ngaihsutna maw, nget tektek kul sa keng, nget tektek kul kei, suakta takin a sak theih ci ni. Suakta takin sak theih ci ni. Ina, ahi zonga, pawlkhat om ve, kei zong ka la tuak e maw. In kei la mah hi ina, YouTube a ka tin le copyright na mi ci dan e, in Zo la khat hi ina, ka khui sunga te bel hi kei. In, hi ken bel gentehna na, ka bawlsakte om e maw, gentehna a thak bang hi le, tua i bawlte maw. Tuate bel tattat ci ni, tua ahi lo. Nidang lai a ka late khat pen, kei bawl, kei sak ngiat hi a hanga, YouTube tunga ka tina le copyright na om. Ina, bang ci dia, a thu teng ka kana le, hi iTunes khong, mate, iTunes khol khong, a tuamtuam pen na kikoih phitphet dan ahi ve. Na kikoih phitphet dan ahi. Tua bel lem lo sa e maw, lemsa lo, lemsa lo ina. In tua lo hi biakinn khong a sa ding, Facebook tunga tin ciangciang ding khong, ka sa thei dia ci a nget tektek kul kei lua. In ei lang kisaksak le a kinuam zaw hi sa uh hen, suakta takin sa uh hen. In ahi hangin a thu khat a, sadan thu khong gelh ciangin a, hi taka pen ei mi, ei Zomite i lungsim sungah negative tam mahmah thei ina, ama min deih, ama min dawksak nuam cih khat pen kitel khial kha mahmah thei. In tua bangin a suakta taka a saten zong in la phuak, a zenzen a bang kei a bang hi le, la phuak la sa pen credit ong pia hamtang le bel, tua bel la phuak khempeuh kei bek zong hi tuan kei, la phuak khempeuh i feeling a deih ngiat uh hi. A deih ngiat hi, ci ngam ing. Bang hang hiam cih takte, ei pen hih la hanga a kihau tuam hi lo, hih la hanga a kiminthang bangbang tuam zong hi tuan lo ina, ahi zonga hih credit khat, min, i min khat ana phak kiukiau pen ei i hamphatna tua bek om hi zen ei ve. In mite ko, hi Kawlgam sung, Kawlgam level dana la dawng khat tawh, a teng 30 thum, teng 40 li a kingah la hi ta lo ahi cianga, ei hi i nek khak, ei i ngah khak pen hi i min hong gelhsak uh hi lel. Ina, tua ciang hong gelhsak dingte, a cover sa dingte a ding zong tua dena na cih taka, a min la phuak tua hi, tua hi cia credit piak ding pen nak haksa lo lua hi takte, credit bel, min bel hong gelhsak tangtang uh la, ahi zongin a sipuayi a ding, business a ding ahi kei nak le, ka sa thei diam, cover ka sa thei diam cin nget tektek bel kul sa keng. In suakta takin a Facebook tungah, video kizah in tin thei a, version tuamtuam tawh i bawl nop zong, bawl theih hi cih bang bel kei i khansa ciat hi. In ahi zongin a, ei Zomi sungah la phuak la sa khat le khat i muh dan le khat le khat i san dan kibang ken cin a, in kei late ahi a le bel ken tua dan in a, sang ing, ma tua dan in a, phalna pia ing ei, cih khat gen nuam ing ei. Tua le tunung album thak khat bawl di cih khat gen kei ve te maw in, tua pen bang hun teng thut mah dia, tua sungah kua teng in sak pia, music kua teng tum pi a, kua pen teng tawh. Sawt zezen tai. A man zaw bang sawt zezen tai na, kei bang a cim kei tai. Ngai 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 na, a cim tak kei liang tai na. I khuahun, a diakdiak Kawlgam khuahun hong hi cih gawp kei le bang bel, thuat zo ding ina bel kilamen mahmah ta ing. Ina hi la, sungah pen, hi album sungah pen Kawl la tawh hi na maw. Tua ka album nihna pen bel Kawl la tawh hi na, a band bel keima ka lawmte mah maw, Orion Band. Ina hi band zong, ko lawmta teng mah ci ni, Sia Aung te, Kim Kim te, Tony te mah tawh kilet tuai na ka bawl uh hi na, hi thei le bel thut nuam mahmah ta in, drum zong Yangon ngiat ah ka Promised Land Studio ah ka tumsak hi na, hi drum khala khawng zong hoih mahmah ci ni maw. In tak hi takte mixing le mastering zong pen, tulai santak minthang mahmah hi San Mu Thet, a vekpi a San Mu Thet i mixing mastering ama i hi vive hi na, a la bel a man sitset ta, a ready sitset ta. In a la khawng si khin, ai hang, hi a cover khawng bang khawng cihte bel, bangmah bawlna bel om lian nai kei ina, khuahun hi ci teng tawh, ai ci kikhawl phot hi mai. In hong thuat hun ding bel, bang hun khawng teng thuat tam maw cih bel, gen theih om lian kei, gen theih om lian, ai hang hi sung pan dawng khat bel, music video zai ina, neng kum ina khat vei, dawng khat bel dawn kei khin veng maw. In taung su a cih mate, taung su a cih. Ahi, gal veng nading vai, ahi pulnatna veng nading vai, leitung a ding thungetna la maw, The Prayer a cih. Tua bel dawng khat bel hong khahkhia ing ina. In a dang bel, dawng 12, dawng 11 bel om lai maw, om phitphet lai. In a thuat ding hun bel gen thei lian kei ngei. In Topa na lemsa na, US khawng tung zawh le la, US pen khawng ciang, hawm hi lo dia. Ci phong maw, upna tawh maw, upna tawh. Tu hun te, MTV khawng zong i kizai hang, bang ia, DVD player zong om mel nawn lo ve maw. Ina, i cih dan ina online leitung hun pai zia tawh kizui a online platform tung pana kikoih ina tua dan khawng in le bel mailam a no a dia zong a senpi zaw tam maw cih khat. In, ai zong no i hoih, a neite i hoihsak dan hi in cina. Hong thuat ding a la mahmah nge. In, hong na vei tuni i kiho thei ina, hi dan a hun nong piak maw. In, hi Zomipihte tungah na gen nop, vaikhak nop khawng om hia? Ale, ina, lungdam ing ei. In, hih bang ina, kicinna bangmah neih loh hang phawk mate, ya, U Sumpi tungah zong, lungdam ing, lungdam mahmah ing. In, na, Zomipihte tungah, hun sia mahmah i takteh, thunget hahkat mahmah ni. Ina, i gam a ding thu kingetsak ni. Kigen siasia kei ni. In, kilaptoh sawm ni ina mate. In, kipanpih sawm zaw ni. In, negative lamsang pang zaw kei ni ina, a positive thei thei ina, hanciam cian ni cih, i Zomipihte tha pia nuam hi ing. In, khit takteh music lamah, tulai santak ina, Kawl la ahi zong, Zo la ahi a, la nam tuamtuam, thapiakna la, itna ngaihna la, a lunglen khuangaihna la, nu la, pa la, gam la mate, ina Kawl la, ina ei la, ina, hong kisawl bangbang pen, hong kisawl bangbang pen letkhan hi ing, in la bawl nuam om a leu zong, hong contact un, ina thang pia un, in i mipihte i cih pen, bang hita leh koi mahmah kipai thei lo. Ei mipihte mah, mate, in minthang in hi liang zong hong nuampih ding amau mah, ahih man ina, ei mipihte mah ina, tha nong piaksa ban uh ah, tha hong pia toto lai un la, in music thapiak dan zong siam to tektek ni ci ina, a tom ina, ka lungdamna tua zah tawh le ka deihna tua zah tawh hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei.